Hej, witam Was z powrotem na kanale i na trzeciej części z serii o klimacie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o elementach ziemskiego systemu klimatycznego. Jeśli macie 15 minut, to weźcie kartkę i ołówek i narysujcie wszystko, co kojarzy Wam się z ziemskim systemem klimatycznym. Jakie elementy przychodzą Wam na myśl, jak oddziałują one między sobą i jaki ma to wpływ na klimat. Zachęcam Was do zrobienia tego ćwiczenia, bo na końcu będziecie mogli porównać to, co narysowaliście, z tym, o czym ja mówiłam w materiale. Zaczynajmy. Głównym źródłem energii ziemskiego systemu klimatycznego jest oczywiście Słońce. To ono dostarcza nam promieni, które zostają albo pochłonięte i ogrzewają powierzchnię naszej planety, albo zostają odbite i powracają do przestrzeni kosmicznej. Klimat na naszej planecie jest wypadkową interakcji pomiędzy Słońcem a atmosferą, oceanami, żywymi organizmami i skałami. Atmosfera jest najważniejsza dla ziemskiego systemu klimatycznego. Jest zdominowana przez azot, który stanowi około 78% objętości suchego powietrza, z kolei zawartość tlenu to około 21%. W atmosferze znajdują się także gazy cieplarniane, takie jak para wodna, dwutlenek węgla, podtlenek azotu czy metan. Oprócz gazów w powietrzu znajdują się także drobne krople i cząsteczki, które nazywamy aerozolami. Niektóre z nich połyskują, przez co zachowują się jak małe reflektory, które odbijają energię słoneczną i sprawiają, że nigdy nie dociera ona do powierzchni Ziemi. Inne z kolei przez swój ciemny kolor pochłaniają promieniowanie słoneczne, przyczyniając się do ocieplenia klimatu. Aerozolem pochłaniającym jest chociażby sadza, będąca efektem pożarów lasów czy spalania węgla, a aerozolem odbijającym jest np. kwas siarkowy, który powstaje w wyniku erupcji wulkanów. Być może wiedzieliście już, że skały nie są wieczne. Podlegają one procesowi wietrzenia, który pobiera dwutlenek węgla z atmosfery. Wulkany, które także są częścią litosfery, wyrzucają kamienie, gazy i aerozole z wnętrza Ziemi, mając wpływ na jej klimat. Kamienie, ulegając swego rodzaju rozkładowi, formują glebę, na której rosną rośliny, które z kolei do wzrostu potrzebują dwutlenku węgla, które pobierają z atmosfery. Oprócz tego niektóre kamienie zawierają w sobie skamieniałe organizmy, służące nam dzisiaj jako paliwa kopalne, których spalanie powoduje wydzielanie dwutlenku węgla do atmosfery. Na pewno wiecie, że na Ziemi woda występuje w trzech stanach skupienia. W ciekłym, jako jeziora, rzeki, morza i oceany. W stałym, jako lodowce, góry lodowe oraz pokrywy śnieżne. Oraz jako gaz, czyli jako para wodna, która, jak już wcześniej wspomniałam, jest gazem cieplarnianym. Oceany stanowią 70% powierzchni Ziemi i biorą ważny udział w formowaniu ziemskiego klimatu. Mają one zdolność pochłaniania ogromnej ilości energii słonecznej. Zmiany w cyrkulacji oceanicznej powodowanej przez ruchy tektoniczne i duży napływ chłodnej wody stopniającego lodu polarnego mogą prowadzić do znacznych, czasem wręcz nagłych zmian w klimacie na poziomie regionalnym lub światowym. Organizmy żywe to jeden z najbardziej istotnych elementów ziemskiego systemu klimatycznego. Żywe stworzenia wymieniają węgiel i tlen z atmosferą i biorą udział w obiegu składników odżywczych, takich jak azotan i fosforan. Roślinność na lądzie pozwala zarówno na pochłanianie promieniowania słonecznego, np. w przypadku ciemnych lasów, jak i w odbijaniu go, tak jak robią to łąki i suche ekosystemy pustynne. Starodawna biosfera, która kiedyś pochłonęła promienie słoneczne, dzisiaj jako paliwa kopalne służy dla nas jako źródło energii. My, czyli ludzkość, także jesteśmy częścią systemu klimatycznego i dzisiaj mamy na niego dosyć potężny wpływ. Zmniejszyliśmy udział biomasy w niektórych regionach poprzez wycinkę lasów i zmianę terenów pod uprawy rolne. Tutaj warto dodać, że życie, mimo że na naszej planecie odgrywa istotną rolę w formowaniu klimatu, nie jest konieczne do jego istnienia. Na planetach takich jak Mars czy Wenus nie ma życia, ale te planety także mają klimat. Wszystkie te 4 elementy, które dzisiaj wymieniłam i opisałam, biorą udział w przepływie energii w ziemskim systemie klimatycznym. Oprócz nich na nasz klimat mają także wpływ Słońce oraz jego aktywność, zdolność naszej planety do pochłaniania lub odbijania promieni słonecznych, gazy cieplarniane oraz jeszcze jeden element, o którym celowo nie wspomniałam. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy wiecie, co pominęłam. Jeśli chodzi o gazy cieplarniane, to specjalnie nie poświęciłam im zbyt dużo uwagi w tym materiale, ponieważ chcę się na nich skupić w osobnym filmie. Mam nadzieję, że zobaczymy się następnym razem. Cześć!